Gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza naandikirite baruga mbunge ya Seneti akibaromba kumutethia kuthiria nkuchanio gatigati kawe na munini wawe Mutuma M'Ethingia na gatigati kawe na MCA ba mbunge ya kaunti ya Meru. Kiri baruga iji iria ikinyikirwe ni tariki 9 cia mweri juju jwa 10 nkuruki, Gavana Kawira Mwangaza na kwoneka kurota abunge ba Meru, uria ni Seneta Kathuri Murungi na kinya CS Mithika Linturi, akira Seneti nibo bagweketha MCA kenda bareta rwaria rwa kumwingata gitine. Gavana ni! Gavana ni! Gavana wa Meru Kawira Mwangaza naandikirite mbunge ya Seneti akiromba spika wa mbunge iu Amason Kingi gwita kamiti ya ugai bwa mainya gutegera ndwaa iria iri kauntine iu. Kiri baruga iji, gavana ariuga ati gitumi kiria atumite aandika yo ni kumenyithia spika Kingi iguru ria nkuchanio cia utongeria iria iri gatigati kawe na MCA ba mbunge kaunti iu ya Meru. Kawira kiri baruga iji arita na mbere na kuuga ati nyuma ya igeria ria mbere ya MCA baba ria kumurita gitine kurema, ni bacokere bagwatanira na kwambiriria kurutanira ngugi no ntukune cia rua. Gikiri kia ngwataniro iji ni giatonyere nyenje na kumithukia. Kagita ga kuruguria manifesto yawe mbere ya kithurano kia mwaka muthiru, uria wari kagita kau spika wa mbunge nene Justin Muturi natumire ntumwa kiri Kawira akimutariria ugwati bwa kurwira ugavana atina kiama, indi mataro jaja jagwira matu jataigua. Gavana lazima awe na MCAs wa kutosha. Na MCAs, as you know, if everybody is independent, you run the risk. You know, we don't want to put my friend Kawira Mwangaza kwa ofisi, alafu wale MCAs ambao wako kule wamemzingira, wote they belong to different places. Hawatampatia nafasi ya kuwatumikia nyinyi. I have decided to run as independent candidate. Ni wale wamesumbuliwa na impeachment ni governors ambao wako kwa strong political parties. Na wengine wameenda nyumbani. Barugene iji ya Kawira iria yaandiki ntariki 9 mweri juju na iria ikinyirite metha ya weru ya nteto, Kawira ariuga ati gitumi gikinene gia gukurukira mathina jaja ni kwithirwa athuri ari murwiri kiumbe na kwou atina MCA bakumutetera mbungene. Honourable Governor Enda. Kawira ariuga na niuntu ni kiama kia UDA kiria nikio kiri na baria baingi mbungene nikio araregaira kumukurukiria ajenda cia thirikari yawe mbungene, no kuumania na mucemanio juria baagitire ntariki 23 mweri muthiru, ni baagwatanire gutiga kumugwata mbaru na kinya kuuga bakareta rwaria rwa kumweberia. Mantu jaria jari ajenderete kuumania na gavana wetu ja kuretera kaunti yetu aibu, na itukwenda gu clean this mess. Kawira agita na mbere gutariria seneti mathina jaria agukurukira, ariuga ati ntuku ijiri nyumene nakio kiama gia Kiraitu Murungi kia Bas ni kiagitire mucemanio jwakio na kinya kio kuuga gikugita ndugu yakio na gavana na ati MCA baba batigwata mbaru gavana na njira kinya iriku. Meru iko na kiongozi, na kiongozi ni gavana ni. Kawira nkuruki arira seneti ati MCA baria bakugeria guciebania na murungamo jwa kiama ka bakurutirwa imakania, na ati bamwe ba anyanya bawe mbungene iu kinya ni beberetue kamitine imwe ni biama. Mukariri giti wa KEPHIS Joseph Ntoiraki akiariria baruga iji amwe na buu, na amituririte ruuji na kuuria gavana Kawira gukamata murigo jwawe we wengwa. Thaa ibi bikwendekana utimenya kuuga maendeleo kabati kabati, kaende kaende, ingwe wane iu. Ntoiraki arira gavana Kawira ati mathina jaja jonthe nowe waigirire na kwou na atige kuromba utethio niuntu akwona rukweneria mbeu. Muntu atimenya gutuika ukaruya na antu bangi bonthe baba baendene Meru ukarona MC. Gucoka uma wi ndua ko wite Senate, wire Senate ireta peace. We utina bata na peace. You are deputy, you are DG, deputy ni bukurwa nwe. Ukorwa biu ukurwira, utuani mbi ukurwira. Kawira arita na mbere kwira Senate ati munini wawe kinya nagwatirwa utae ni senator wa kaunti iu, Minista wa urimi Mithika Linturi na abunge ba kaunti iu, akiuga ati nibo bagukia andu a Meru gukurukira miario yao kiri nyomba cia nteto. What do I want to mean? Kiri maromba nteere cia Lare mweri muthiru methone ja Rais, gavana uju narungamire na kuruma abunge baba amwe na gavana wa au kabere Kiraitu Murungi na Mithika Linturi, akiugaga ati batetikia na abacindire. Kuna matajiri na viongozi wachache ambao hawajaamini ya kwamba walipoteza katika kura ambazo zilipita. Ni vizuri wajipange na waelewe ya kwamba Meru iko na kiongozi, na kiongozi ni gavana ni Mutongeria wa baria akai mbungene Meru Mwenda Ithile akiaria narua naugite ati guti no biama bigutonyera mantune jaja, na ati ni abunge nibo baretete rwaria rwa kweberia Kawira. Biria tukwenda, turenda kwona Meru ikurwa mambi imara, na Meru i sawasawa. Na iyo musimamo yetu turi MCAs ba Mbasi. Tutiucoka na nyuma ringi. Kiama barothithia u bakathithia, baroeta u baeta, twimenya musimamo yetu ya MCAs igwita na mbere tutethie Meru. Kigwetera nandi ni kwethirwa kuri itagaria rikajukwa ni seneti mbere ya rwaria rungi rwa kweberia Kawira gukinywa mbungene kiumia twitite. No amwe na buu, kamiti iji ya seneti ni irigiri gukinya kauntini ya Meru ntuku ya Jumatatu ya kiumia twitite.